Kedamtang Thangthang niphai throksi arni adap porphai kep pen RIDF schemes pen Moiso Kiling LP School, Upper Hidipi LP School lapen Upper Dillai LP School longthom along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung arideng pen nujok kesompon. Alongtin school anujok kesompon along, school along lo thanbang, SMC lapen lo kacharli osomar lapen api apo atum pen kachethan chimon apor padoponlo. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker pen jasemet lo kacharli amumar atum aphan lo kacharli henlo pirthe along akenangsot nai pu alamthe than pajirmi tekang. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung pen pherangke athengno nangkepachinidun ateng ke, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pensi labangso school along nujok somponlo. Lapen non kevangji there achiklo angbong kapatang-etji aphansi mangponlo. Lapen lason ajaimek akaprek a-school along ta keklempon nangji dothulang puta ningjepon. Arni me arni hala CEM pen kapinkhat atengsi dak tangka nangseson-lo, alongtin osomar pathek nang pusi mathalo, lasi dak Borjang angbong kisam adim ke foundation kurilo, pini ke longthom adim foundation kurilo, dak Moiso Kiling High School, LP School, lapen Upper Hidipi along High School, lapen Upper Dillai, lapen dak Kaniabi LP School along non last foundation kurilo, laso osomar pathek nang pu mathasi lahai avarsai pilo, lasi hem nangseson-lo, pini so foundation kuri pen ning aronglo, lasi nangtum along chetong lapsar ning arong palo, lasi asri osomar pathek nang pading nang pu mathasi lahai avarsai nangpi. Labangso ajaimek along abarim VDC Chairman Babu Ingti, Kuligaon LAMPS Chairman Bidya Sing Ingti, rat sai klembang Rajesh Killing, Dhonsing Timung, Indrajit Kathar, Hemari Ingti lapen penang an kethe keding atum cherap chetodunsi mesen pen jaimek pachunpon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.